ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯝꯕ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕ, ꯇꯣꯝꯕꯧ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯧ, ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕ, ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ꯫ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯛꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ! ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕꯧ! ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯊꯔꯒ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯕ! ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯛꯇꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯨꯈꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯎꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯣꯝꯕ! ꯇꯣꯝꯕ! ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯍꯣ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯗꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯈꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ, ꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯏꯒꯦꯁꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯝꯕꯤꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯝꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝ, ꯏꯃꯥ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ, ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯍꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ꯫ ꯆꯥꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯎꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤꯁꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯩꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ, ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩꯌꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯪꯉꯤ, ꯃꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯤꯛꯀꯦ꯫
Hoi hoi, ima sembigi. Asumna mukhi machanu pabu maina phangba maongda sembirami. Asumna mama macha anidu chak chaba suloi sili. Aduga punna potharami. Numit adusu hawkri mathangi numitni. Mukhi ngantana hawgatli aduga thabai inkhang silami. Tombasu mikapti thokli. Adubu mamana thabak tawbagi makol mayamdu taba matamda mahak hawgatli haina hairudri. Aduma mamana thabak tawbagi makol sing adu taduna phamungda leiri. Mukhi thabak pumba loiraga machanupagi manakta changlai. Ibungo, Tomba, Ima, Haima, Aidi hawgatriboy ningidana. Se, lao, Imana samgi, lao. Mukhina khazik samduna Tomba hawgalai. Tomba asi magi yum asidati chatpada khazik laibani. Adubu ayuk oibasida Mukhina machanupabu thongal pawba thoklisi haiduna puthorai. Lekai mi makhainasu Tomba amadi Mukhigi maong asi yamna nungsibi. Nong phadok tholakpa Tomba ubada nungaina thengnaba mi khudingna kaurami. Tomba, nangmu nuksit saba tholai Hoi, imana nuksit saba pothokpirakpane. Is kayada nungari nu yenguni asi. Asumna makhoi mama machadu ngahak asum chatluraga yumda hanjalai. Mukhi amu iru maithazaraga cha ising thongdoktuna machabu chak pizaraga kaithel chatpagi amuk semsari. Chatlamdai aduda machanupada hairi. Ibungo Tomba, Ima, kaithel amuk chatlagi nang thina leiramu. Ima thona halakani. Hoi ima, asumna mukhi chatkri Tomba sule hauri. Numit yungba leitharakpa matamni Tomba. Mana asum leiringai mapanda mi ama kauba adu tarai. Yumsibu mi leibro. Tomba kanano haina khali khonjal asidi takibagum tauri adubu mahak laksinba ngamdri. Makhut aduna maraga phamungdagi tapna kumthari. Adudagidi makhut aduna asum maraga mapanda thoknaba hotnai. Mapandagi mi adusu kauba sunglep lepti. Kanamta leitraba zatlane. Tomba, Mukhi, Tomba. Tomba mana mapal thokpada khazik matam changlasu mahak mapalda yori. Mi adu kanano haina uba phangdrabanina mamai aduna mamanglomni haina khanjaba maikai aduda olaga haizari. Kana oibirabanu imadi kaithel chatki. Lagliba adu nupini. Nupi adu mangolda kakhali aduga masana masabu takchari. Haima, Tomba, nangbo ngasaina aina kaurise khumba yadro. Nangbo aigi khonjal se khangdrabo aini noyini neni. Tomba adu wakhal lai magi mama Mukhigi manaw nupa ama leibani madugi nupi adu soidana oiramlagani haina khangli. Aduna amok khumlai. O nine kakhalo phamula. Haizariba waduna mamit adu karisu udraba maramna machi lengba natti. Mahaki mani sanaraisu Tombagi mawong aduda nungsiba phawri nokphe tawna changsilai. Tomba nine se thuna kaurami se kamaina tawramino. Kawba nati nine ningsingba thoktabani. Sanari nokthorai aduga imungda changlaga phag ama puthorai. Tombagi makhut samlaga maduda phamhallami aduga mana leirakpa Tombagi achapot mayamdu Tombada pirai. Tomba se nini na leirakpa achapotni nangi ngaktani. Tomba achapot adu makhutna pairaga hairi. Nine sidi yamna yami kaigi mayam ama leirino. Aigi su imana kaithel halakpa kudingi adum leiri. Aduna mayam leirtrasu yani. Nini na pizaningbagi leiri ini jasilo. Ado nuigi mamado kayam kuiregi kaithel datkiba. Ngahak uiri. Mabu adumaina nganna adumak chatpro. Chatli. Karamba kandadi halai. Adum numidangi chak thongba tanjada adum halai. Hai, adudi thengbagi waphamni harise. Khara adum thengani. Adudine Tomba nini di thengba yar. Aduna nini nangi mamado kaithel do oina unarukiki. Se lao imungda leiru lao. Hoi nini. Tomba bu imungda amuk thamlamli aduga sanare kaithel tamna amuk lai. Sanarai na kaithel yorakladuna Mukhigi potpham adu thirami. Asum thirakpa aduna phangli. Mukhibu ubada manakta changsilaga phami aduga wari sanarami Mukhina hairi. Nungsa sakraba kansida nangbu lakni haidi hana hairakpa yadro. Nungsa maraksida
ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯁꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯅꯝꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ, ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯀꯔꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯧꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ, ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯋꯥꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯁꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯊꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯅꯧꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯨꯈꯤꯗ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯈꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯨꯈꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯁꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯨꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕ, ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ꯫ ꯎꯁ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ, ꯂꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯞꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯈꯤꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯨꯈꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯈꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯨꯈꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯨꯈꯤ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯠꯇꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯨꯈꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯦꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫
Kanadasu akaiba pidi isaduna. Ngai khoda nangbo. Ta saw kinu kai doge. Wari jana sanase. Asi hairaga chumna amuk lepna ba hotnai. Mukhiya nang wakha tadi khantha phamni. Nacha nupa haira mitang mani. Ngai su khang loi. Mukhi wa adu makhata na taningraduna sauna hari. Khaba yari hando nangi na sakado yingingde. Nahak na haiba wadu taraga ai papu gani nahak lagi su lehoro. Khaba mukhi bu thatlaga hari. Mukhiya nang nane aingonda khaba haina ming hekta kaubado tawa yam nungai. Karaki nungai ba natiko yam nungai. Aduga tada mama hai hek hausil adine khaba hai ba tuda aina haidi thaugalondo mada ko gyan tau ko adumaina kauradi mukhi nangna kaubada hanjin taning dau malibu aidi natrani matawaniya atopa mamanaba ani tuda onsilaga haikibani atopa ani dusu makhong adu chumna thangba ngamdaba makai mani chumi haiduna hairi mukhi makhoibu laktuna inthuraga chatlasira haina khali adubu amaksu hek phajadaba haidu oiri khabada amuk nokhi nokhi hairi adwa nang nupini adusu lukrabi na chama mitangba adumaga nangna nakhau pongna ngangkibada ngangan aina sum nungsi haiduna thammani nang mahangna harido potphamda pot leiba thoklakpa maira paibi ahal nupi amana hekta hauri makhoisu khabagi maongdu khangi mukhina laptak lepa adusu uri wahaidu tabada madu saukri mamit mana langthoklaga makhut masa aduga khodombi aduna khabada thillaga sauna makol adu yakna hari hai khaba kairo nangna nganglido ha kaino ba nangna nganglibodo asi hairaga chansilaga khopakna thajinge tawi khabadi sahum aduda mamit khajik wisali nupi adusu amuk makhata na hari nammaida khopaksna thargina ha adugo mawai adu nupi asida thari sinang aikhoi mayam lairi haibase nang he kaubra ha nang napunsidu da ha nang napunsidu da aigi mingse kaudna badak pham tage haibra ha tauri si yengule mathibong mayu ase tak taba makai thakchil hairaga thabakti sudana chabaga tumaga som tawrabanina nabukta sum thogle ene naramchat aduna sune natu na chaduna su thadoklaga chakhrido khanglaba naramchat aduna khaba makhut ani do lonaraga yamna gyan taba saduna hai ine ai soikhre aina ne ine khoida kari su usitaba leizade ine ai soikhre ai amok khana sigoma wafamase haizara roigi wafam ado haibada natine angang sida amok khana yetlaroi haigadabadi natrabadi nang khun pumba taaga chak sabadandi pigani ine aina wasaklibazi aine amok khana matunda tawzararoi ine nang mathanga tawradi yeng nang haribasin yare chalo nasak ado yeningdi phani ine ai chatnaba tawzaragi khaba adu chakri nupi adu sauna sakriba khabada yengli asawbado amuk khaji halaklaba matam aduda mukhida amuk hari ibema mukhi lao aisu noirom da chatoini pulap chatlasi hoi ine makhoi ani punna lakminari chana ine aduna mukhi da hairi asigumba makhoi singsidine laikai gi mina lanbi ba soidrabani adubu ibema cheksillo khudong thiba haiba asidi tammangamba nati makhoi gi wakhal asidine khanthaba ngamdaba angawbani aduna karam kanda kari tawrakani haiba khangba ngamba nati nang cheksilluko hoi ine lao theng tombado mathanta lairamlani makhoi anina wari saduna asum lakpada mukhi thonga yoraduna changhori nupi adusu sakri mukhi thokhiba thawdok aduna mathwaidi nungaitri imungda changlaaga machanu babu kawi ibungo tomba di khumlakti
Mukhisu machanupana khomlakte haiduna machana leiba kada changmani. Tombadu phamung aduda tumduna leirami. Haima tumlaba malini sidi. Matang sadana tumkrida numidang wai asida. Masa amung narakpa tarine sibo. Asi hairaga changsinduna machanupabu masadu nomduna kauri. Tomba ibungo ibungo se imalai numidang wairam asida tumsilido narakpa tai se hogolo se. Tomba makeup thoglei. Mamagi makhol taraduna hairi. Ima halakpa kayam kuirage aidi tumluraba male. Halakpa dangairi ye numit tasalakpa asida tumlisabu nasado karisu togdabro. Tawdeda sum wakalama kalambane tumluba male. Isadi kari wakal khaliba kayam kuina tumthoglurage nangbo. Khangdeda tumthakibadagi ahan makeup thokpani. Ado ima ai wa ma haigini. Hayo kari wano. Ima nachana uriba amuba macho asina oiba posak ama haibiyu. Amuba macho kwak haise karino ima. Kwak haise uchekni musuk muba. As ai hakti uchek hariba do khangneni. Aduga mina ubada ekhoise yamna toli. Karigumba posak ama phawba khangde. Isana isagi saktam ase wakalna sagatchai. Asina tana uba phangde. Asuk nungsiba aibu asuk luna tawba ima nangsu masak kamaina tawi haiba khangde. Kuchu ngawi adubu angawba haibado ai kaino khangde. Aikhoise yamna tonba zani. Mit hariba ase karino phawba aikhoidi khangdri ima. Mukhi mathwai khara nungai tabaga machagi waduga hena nungai tri. Mamagi adugumba sakfam adudi tombadi uba natti. Mamana wa amata nganglaktaba aduda hairi. Ima kaidawragi nahak thawai nungai tabra. Mukhi mitki pi adu phizi matonduna napthui aduga makholdi kaisu onana hairi. Kari sadawdeda ima si ngasi khara waba adugini lao sakhomda chatlasi. Mukhina machanupabu samduna chakhomda hanagi matawgum phamhalli. Hanagi matawgum wari kaya saraga chak chari. Ngasigi ahing adudi tomba numida wairam tumthakiba aduna tumningdri haiduna mukhi amadi makhoi ani wari saduna leiri. Ima aikhoi mamu hoida leiradoira. Isabu mamu khoida leiningrane. Khangdeda aidi imana leining mafamda adum leiningi. Mukhi ngasai khabagi maong adu ningsinglai aduga machanupada hairi. Ibungo masigi laikai asidi mi phattaba yamna lei. Makhoi mayamduna nongmudi ima isada soidana solakpa yai. Aduna matam kharanang mamagi yumda leirusi aduga isana hayeng amuk chawraba kanda. Yumsida amuk laksi yabra imana harise. Aido kaisu kaide ima. Amada leirasu jamane aigi haibabu aidi imagi manakta leiba pame. Mukhi mapi tarei tombadi uzaba natti. Mana haning leiba wafamdu adumak hairi. Aigidi thoina hena leite. Sida leiraga hena nungai haiba leite. Aigidi sida marup amata leiba sunate. Kanamata tinate. Aduna yumse thadoklaga chatlabasu kaisu nungai taba phawgodaba mande. Ado ima nang kaidawrage. Mukhi khonjal adu phazillaga khummi. Isana haiba aduni aina tarisi ichana hainingba ado makha tana hairo. Ima nahak warabro. Ima di kaithel suwana chali. Ima nang tumu aisu ngahak leiraga tumagi. Ima wati isana haiba wado yamna taba nungai. Ngasidi ichana tumningba phawdriba phawba. Isana hainingba wa loina hairo. Tomba liriba wari adu loiba naidi. Wari aduna tumningbasu phawdriba mali. Somnana khaba khoigi kangbu ngasaigi maong aduda thawai nungai trabani. Yusu mayam ama thaksili matamsi asum thengzilai. Yu thai mati masadu thawna ama lakpagum tawi. Adugi nupi hanubido matang chadana kaidawbagi thuleino khangni. Mayumda thabak amata laiktaba zala khangni. Man thuklo amdrati aigi kutta darabani. Yu thakminnaba atopa mi amana amuk hairi. Chumi mata madugi nupida tholaktradi maha chenpham naitrabani. Adubu upai leite. Matung amuk ngaiba tabani ta. Ngasisu
Nan thokraba matungi amuk ngai toba ngai badi aidi yamna waini adu oiragana hauzik hekta chalurasiro atopa amana hairakpani khaba nupa aduda yenglai nupa aduna amuk makha tari kaibu tawni haigene hauzik matam su tengle mi pumnamak loina tumnaramani makhut khudang ado pairaga hekta soro soro chinglaga loiri kaino ada amuk laikai sina amuk lana uraga kainaga amuk kasila adi kamdahuba ih adu natro aikoina pamlise ha nupidunasu chenba yadaba asina hena phatro hoini ta chumi nangna haribo wase la adudi hauchik hekta chatlasi Nisagi mayayna makoidu kari tawni karina akaiba lay haiba amata khandri makoina khaliba wakal aduna chumli makhong adu phawba chumna thangba ngamdaba phibamda lai warisu ngaihakta lepti makoina sanariba adu se hauzi lambi se kana amatta chatre bi loina tumlamani hoi chummi lao he thongal somda leire Asi hairaga thonga lomda changlai makoina wari sanaraga lakpa adu wari asum liramba tomana tari ima mapanda yungkongba mayam ama lakpa mali mukhi wabana machagi wari tana tana haipet uitharuri machagi wahai aduda mamit tak banglai adudagi masu khaba hoina hariba wafamdu tari mahak pakhatpana hairi is makhoi sidi yum yokseleena aidi kamdawni sidi ima kanano Ibungo, mi phatabani. Ima ichadi kadaida lokani side. Kadaida leigani. Tomba mama gi wahai adu tabada mama adu yamna pakhale haiba khangi. Kanano haina hangre. Ima lotpana kanaroi. Ima isa khakni leiba. Moina laina kudum changani. Aduna chenaba tawsi. Ibungo, hauzikti thengleni. Kamdawna aikhoina chengani. As karina tawdoriba side. Ima thongse hangdoktuna tham aduga aikhoina maning thonglomda thoksi makhoina aikhoibo imongda thiringai matam aduda aikoi chenhaurasi mukhi machana hairiba adu tawrage haina khali thongdo hawdoktuna thamlaga maning thonglomda phawdoklaga chenkhri khaba moigi kangbusu yumana yoksilai thong adu yengba matamda lolamdri thonga se lolamdri nemta tumnadribu male lawe mata changsila Makhoi ahum sangdana imongda pungchai saiduna mama masadu thiba hora ami adugi tanja lauraga mukhi mama machadu thonga lomda chenthorei aduga makhoi ga heknaknaba yum amada chensili amadi paw pumba loina tami mama na tambadagi khangli mioi adu khabani amadi to mama machadu mafam sana thamkhri imong adugi mioi atopa maira paibi kauri aduga mukhi gi yumda matang jere pilagi ko Tomba amadi mama macha anisu mafam chana thamkhri amadi imong adugi miyoi singna maira paibi khara kauri aduga mukhigi yumtamna lai somdana khabu hoina mama machadu maning lomda chalamlani haina khalai adudagi makhoisu yamna thona imongdagi mapanda thoglai hai sidi leite maning thong phawrga sakre Makhoisu thong adu duma hangdoklamnaga tholakli adubu khara chatlaga lekai ahal nupi mayamna changsilaktuna phakri hai kaigino megi mama macha khaklaiba imungsida thenglaka sita kedoribna ha mayam asigomba lamchat naidaba mise aikhoigi lekai asida thamba haunade mayam su loina saunari makhoi ahumdu puraktuna lekai mi pumpham amada purai khaba makhut ani lonaraga haizari mayam ai lale matungna amu khana tawzaroi ai lale mayam ai lale nupa amana amu magi wadu chaithalai karigi lan ha nangna tawriba thabakse lekai da leiriba aikhoi mayam asai usitaba natro na thibong tak taba makhai thakchilaga achum aran khangdaba nangne chumna pharido pharabani aidine se na khori charam ado pe me khaining labani tanja aduda Wari khangba laikai I khengelakpa nupa macha khara putup changsin laklaga nupa ahum adubu chongsin songsin duna kin thinjili mayamna khamdokna ba hone hai ibungo sa yari ni to une se siba tai to une he makhoi su khamdo I
Mukhi amadi tombadi thokhankhidri. Mukhisu machanupabu thadoktu chatningdri. Nongale pau taraduna mukhigi manang nupa amadi magi nupi sanare sulai. Khaba amadi atopa mi adudi lekai aduda makhata na laihandanaba haina rai tari. Khudakta makhoi kharadu lekai adudagi tanthokri. Mayam aduda onsillaga mukhi manang nupa aduna hairi. Mayam ai ichese ai pujakhragi. Mafam asida mama macha khak thambase nungaitri. Ibungo hauzekti makhoi loina sakri. Karisu tawraroi nachese adum lairasu. Mayam warobinu angang asiga isega aina daita lauzaragi. Asumna mukhi amadi tomba manang nupagi yomda laikri. Manang nupagi yomda laibadagi mukhi yamna nungairi. Tombasu mamanaba khara aduk lairi. Matamgi matung inna tombasu asum saukhalai. Mamit azusu khazik khazik. Uri arapa mayek sengrasu anakpadi adumak ubang ngamnabani. Asumna makhoigi mama macha nungaina punsilen kirami.